Hola, mi nombre es Mariana y hoy yo te voy a enseñar a ti a preparar un delicioso brownie. Fíjate bien. ¡Vamos! Ingredientes: una taza, un huevo, tres cucharas de aceite, aquí están, 3 cucharas de azúcar, y 2 cucharas de cocoa. Aquí está. Vamos a agregar el huevo, el aceite, dos o 3 cucharas de azúcar, y la cocoa. Ahí está. Vamos a agregar también harina. 2 cucharas. Aquí está. Y lo agregamos. En la taza, todos los ingredientes los vamos a mezclar con un tenedor. Y mezclamos muy bien. Y así debe quedar después de un tiempo. Y está listo. Ahora, en tu horno de microondas, lo vas a meter por 3 minutos. Y aquí lo metemos, como dijimos, por 3 minutos. Y pues esperamos. Y listo. Ya queda nuestro brownie. Súper rico, delicioso y muy fácil.